Hola amiguitos, ¿cómo están el día de hoy? Bien, me alegra. Y a ver, ¿ya desayunaron? Qué rico. ¿Y almorzaron? Sabroso, tienen que comer todo todito. Todo lo que mamá o papá preparan hay que comérselo. A ver, el día de hoy les tengo otra sorpresa. Pero como siempre yo necesito que ustedes me ayuden desde casita. La sorpresa del día de hoy trata de los medios de transporte, que es el que hemos venido trabajando esta semana. A ver, hoy me llegaron unas imágenes, pero miren, me tienen que ayudar a armarlos para poder descubrir de qué medio de transporte estamos hablando. Y como ustedes son súper inteligentes, yo sé que ustedes me van a ayudar. Vamos a ver, vamos a pegarlos acá. A ver, si yo pego este acá primero. ¿Qué será? Yo ya sé que ustedes lo están conociendo con nada más ver esta imagen. A ver, ¿será que le pego acá? Yo creo que no. ¿Será que viene este? ¡Wow! Se está terminando de armar. ¿Qué será lo que viene por allí? ¡Bravo! ¿Quién está acá? Nuestro amigo el avión. ¿Y será que escuchamos qué sonido hace? A ver, vamos a escuchar cómo suena el avión. Muy bien. Ese es el sonido del avión. Vamos a ver qué otro medio de transporte viene por acá. Me tienen que ayudar a armarlo otra vez. A ver. Mira, me vino esta parte y esta parte. ¿Será que sabemos qué es? Yo creo que sí, que por ahí ya lo descubrieron. Vamos a empezar por acá. Ya pegamos la primera parte. Uy, no, esto como que le falta un pedazo. Vamos a ver. Ya pegamos la otra parte. Vamos con la última. A ver qué descubrimos. Miren. ¿Quién será este? Uy, vamos a pegar esto un poco más. Nuestro amigo el camión. Muy bien. ¿Y escuchamos cómo suena el camión? A ver. Cuando lo prenden, miren cómo suena. Muy bien. Este es el camión. A ver, ¿y si... ¿Qué es eso? La bocina del camión. ¡Excelente! Ahora vamos a ver qué otros medios de transporte vienen por acá. A ver, uy, yo sé que este a ustedes les va a encantar. Miren, ayúdenme a adivinar. Ayúdenme. Pego esto por acá. Pego esto por acá. Ya con esto adivinaron. Y pego esto por acá. Y vamos a escuchar cómo suena para que lo terminen de adivinar. A ver. El auto de la policía. Muy bien, excelente. Vamos ahora a escuchar otro que lo conocen también de memoria. A ver, ayúdenme a descubrirlo. Pegamos esto por acá. Pegamos esto por acá. ¿Quién será? Ya lo adivinaron. ¿Nuestro amigo quién? El helicóptero, que nos recordamos que anda por el cielo, así como el avión que vimos hace rato. ¿Y escuchamos cómo suena el helicóptero? Vamos a ver. Así suena el helicóptero, muy bien. Y vamos a descubrir el último que nos falta y que también les encanta. Nada más con poner esto, ustedes ya saben quién va a ser. A ver, vamos a ponerlo por acá.
Vamos a poner por acá. Y el último. ¿Quién está por acá? Muy bien, el trencito. Y escuchamos cómo suena el tren. A ver. Muy bien, niñitos, excelente. Hoy me ayudaron a descubrir quiénes son todos estos medios de transporte que tengo por acá. Y aparte descubrimos cómo suenan. Muy bien. Y recuerden que cada medio de transporte tiene su espacio por donde andar. El avión va en el cielo porque el avión vuela. El camión y el auto va por la tierra, igual que ¿quién? Que nuestro amigo el tren, que van por las calles, pero el tren va por las vías. Ahora nos vemos en el próximo video con más sorpresas, ¿sí? Que lo que les voy a traer estoy segura que les va a encantar. Un beso y nos vemos. Adiós.